Gjonate al vignì a savê che i gjenerâi di Demetri a jerin tornâts cuntun esercit plui fuart di prime par fâi vuere. Alore al partì di Gjerusalem e ur lè incuintri te tiere di Amat, cence dâur il timp di meti pît te sô tiere. Al mandà spions tal lôr campament, e chei, tornâts dongje, i contarin che chei altris si stavin prontant par dâur le gafe vie pe gnot. Lât a mont il soreli, Gjonate ur comandà ai siei di veglâ dute la gnot e di stâ sù cu lis armis prontis par combati, e al metè vuaitis tor ator dal campament. Ma ancje i nemîs a vignivin a savê che Gjonate e i siei a jerin pronts par combati, e a cjaparin pôre e a restarin in forsit. Alore a impiarin fûcs tal lôr campament. Gjonate e i siei oms no si incuarzierin di nuie fintremai a buinore, parcè che a viodevin simpri ardi i fûcs. Alore si metè a coriur daûr, ma no rivà a brincâju, parcè che a vevin passât il flum Eleuter. Gjonate al voltà cuintri dai arabos che ur disin Zabedeos, ur plombà intor e ur rafà dut ce che a vevin. Daspò al gjavà il campament e al lè a Damasc, e al passà la regjon fûr par fûr. Ancje Simon al jere partît e al jere lât fin ad Ascalon e tes fuartecis lenti ator. Po al voltà de bande di Jope e le cjapà. Di fat, al veve sintût a dî che a vevin idee di consegnâur la fuartece a chei di Demetri. Par chel al lassà in presidi par tignîle di voli. A pene tornât, Gjonate al clamà a assemblee i anzians dal popul e insiemi cun lôr al cjapà la decision di fâ sù fuartecis in Gjudee, di alçâ lis muris di Gjerusalem e di tirâ sù une grande bariere fra la citât e l'Acre, parcè che e fos isolade, di mût che chei de Acre no podessin ni comprâ ni vendi. Alore si meterin adun par tornâ a fâ sù la citât, e midiant che al jere colât un toc di mûr dal riu a soreli jevât, Gjonate al fasè comedâ chê che i disin Cafenate. Simon invezit al tornà a fâ sù Adide te Sefele, la rinfuarçà e la furnì di puartis e di gatars. Intant Trifon al smicjave di deventâ re de Asie, di metisi sul cjâf la corone e di slungjâ la man cuintri dal re Antioc. Al veve pôre però che Gjonate jal inibìs e in câs i fasès vuere. Par chel al cirive di vêlu tes mans par fâlu fûr. Si movè duncje e al lè a Beisam. Gjonate i lè incuintri cun 40.000 oms, dute int sielte par combati, e al lè a Beisam. Trifon, viodint che al jere vignût cuntun gran esercit, al cjapà pôre e no i metè li mans intor. Che anzit i fasè un acet splendit, lu presentà a ducj i siei amîs, i ufrì regâi e al ordenà ai siei amîs e ai siei soldâts di ubidîi come a lui in persone. I disè a Gjonate: «Parcè po âstu scomodade dute chiste int, dal moment che jo e te no sin in vuere? Sù mo, torne a mandâju a cjase lôr. Sielziti par te un pôcs di oms che ti compagnin e anìn cun me a Tolemaide. E jo te consegnarai a ti, insiemi cun chês altris fuartecis e cun dut il rest dal esercit e cun ducj i funzionaris. Po o tornarai indaûr e mi 'nt larai, za che o soi vignût dome par chest cont.» Gjonate, fidantsi di lui, al fasè ce che i veve dit e al mandà indaûr lis trupis, che a tornarin in Gjudee. Al tignì cun se 3.000 oms, di chescj, 2.000 ju lassà in Galilee e chei altris 1.000 a lerin cun lui. Ma a pene che Gjonate al metè pît in Tolemaide, la int de citât i sierà lis puartis. Lu gafarin e a passarin a fîl di spade ducj chei che a jerin jentrâts cun lui. Po dopo Trifon al mandà trupis e cjavalerie in Galilee e te grande planure, cul fin di svindrî ducj i oms di Gjonate. Ma lôr a vevin sintût a dî che Gjonate lu vevin gafât e che e jere finide par lui e par ducj chei che a jerin cun lui. Si faserin spirt un cul altri e a marcjarin compats, pronts par combati. Chei che ur corevin daûr ju vioderin risolûts a difindi la lôr vite e a tornarin indaûr. Cussì a rivarin ducj in Gjudee, cence fastidis. A faserin corot par Gjonate e pai siei compagns, e ju gafà une grande pôre. Dut Israel al fasè un gran corot. Ducj i popui dulì intor a ciririn di svindriju daurman. Di fat a disevin: No àn plui niun che ur comandi, niun che ur dedi une man. Tachìnju daurman e o fasìn sparî framieç dai oms ancje il lôr ricuart.